ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Shalom, Guds församling, Guds frid vare med er. ሎም ድማ ከምቲ ኩሉ ግዜ ንጎ ንጎ ንመጸኩም ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ድብል ምስ ኣገልጋሊ ሓውና ሴም ሒዝናልኩም መጺና ኣለና። Och idag kommer vi med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen med broder Saladin och broder Sem. ስለዚ ኩልኹም ላይክ፣ ሳብስክራይብ፣ ኮመንት ምጽሓፍ ኣይትሕመቑ። Så var inte dåliga med att gilla, skriva kommentar och skicka. ኣብዚ ናትና ፌስቡክ ኣብ ታሕቲ ተጻሒፉልኩም ዘሎ ድማ ቴስቲሞኒ ናትኩም፣ ምስክርነት ናትኩም ከዓ ንገሩና። Och i vår Facebook-kanal som ni ser där nere, skriv till oss er vittnesbörd, vad ni får ta del av det här. ከመይ ይጠቕመኩም ኣሎ እዚ ፕሮግራም? ነፍሲ ወከፍኩም እዞም ኣቲኹምሎም ትሰምዑ ዘለኹም፣ ፕሊስ ኣብዚ ናትና ፌስቡክ ኣቲኹም ኣብ ህይወትኩም ዝረኸብኩሞ ለውጢ በዚ ፕሮግራም ንገሩና። Så alla er som lyssnar till det här även idag, skriv till oss hur ni möter det här och vad det har gjort i era liv. Skriv till oss på Facebook-kontot. ንዓና ብጣዕሚ ኢምፖርታንት እዩ ምስክርነትኩም ክንሰምዕ። Det är väldigt viktigt för oss att höra er berättelse, vad ni får tag av det här. ፕሬዝ ጋድ። ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ቃል ክንካፈል ኢና። Och idag kommer vi dela med oss ett ord för den här dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ፍቕሪ ገንዘብ ሱር ኩሉ ክፍኣት እዩ ድብል እዩ። Och dagens ord, det är: kärlek till pengar är roten till allt ont. ብዙሓት ሰባት ነዛ ቃል እዚኣ ብፍላይ ክርስትያናት ብብዙሕ ብጌጋ መንገዲ ንትርጉማ ኢና። Det finns många som har tagit den här ordet på fel sätt och tolkat den, speciellt många kristna. ኢቭን ገለ ገለ ካብ ናይ መጽሓፍ ቅዱስ ናይ ብሉይ ኪዳን ጸሎት ወሲዶም፣ በቃ ኣምላኸይ ካብታ ዝበልዓ ንላዕሊ ካብኣ ክትበኒ ኣይደልን እየ፣ ምኽንያቱ ኣመና ሃፍታም እንተኾይነ ካብ ቅድስና ክወጽእ ኢሎም ዝሓስቡ ሰባት ኣለዉ። Även det finns vissa som tar några bön från Gamla testamentet där de ber: Gud, det räcker för mig bara att jag äter lite mat, och om jag blir för rik, jag kanske går ut från rättfärdigheten. ይሲ እንተ ደኣ ነታ ትበልዕዋ ጥራሕ ትደልዩ እንድሕር ኮንኩም ሰልፊሽ ኢኹም ማለት እዩ። ገዛ ርእስኹም ጥራሕ ኢኹም ትፈትዉ ማለት እዩ። Så om ni vill endast äta till det att ni blir mätta, ni är själviska, det betyder ni tänker endast på er. ኖ፣ ንሕና ንኻልኦት ክንነብር ስለ ዝተጸዋዕና ካብቲ ዘድልየና ንላዕሊ ክህልወና ኢና ንደሊ። Och eftersom vi är kallade att leva för andra, vi behöver mer än det kan räcka för oss. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። Amen. መጽሓፍ ቅዱስ ቀዳማይ ጢሞቴዎስ 6:10። I Första Timoteusbrevet kapitel 6, 10። vers 10. እቲ ፍቕሪ ገንዘብ ሱር ኩሉ ክፍኣት እዩ እሞ፣ ገሊኦም ንዕኡ እናተማጣጠሩ ካብ እምነት ዘበሉ ናብ ርእሶም እውን ብዙሕ ስቓይ ኣምጽኡ። Det står: Kärleken till pengar är en rot till allt ont. I sitt begär efter pengar har vissa kommit bort från tron och vållat sig själv mycket lidande. ገንዘብ ኣይኮነን ሱር ኩሉ ክፍኣት። Det är inte pengar som är roten till allt ont. ፍቕሪ ገንዘብ እዩ ሱር ኩሉ ክፍኣት። Det är kärleken till pengar som är roten till allt ont. ገንዘብ ኣገልጋሊኻ ክኸውን ሰናይ ነገር እዩ። Att pengar blir din tjänare, att den får dig att lyckas, det är en bra grej. ነቲ ኣምላኽ ዝሃበኩም ራእይ፣ ነቲ ኣምላኽ ዝሃበኩም ዕላማ ገንዘብ የድልየኩም እዩ። Ni behöver pengar för att kunna uppnå de visioner och drömmar som Gud har gett er. እምበሺ መጽሓፍ ቅዱስ ድኻስ ይዛረብ ማንም ኣይሰምዖን እዩ ድብል። Bibeln säger till mig: en fattig pratar men ingen lyssnar på honom. ይሲ ገንዘብ ተደይብልኩም ብዙሕ ክትሰርሑ ዝግብአኩም ነገራት ከይትሰርሑ ትኽእሉ ኢኹም። Så om ni saknar pengar, det kan finnas mycket saker som ni borde göra, men ni kommer inte kunna ha möjligheten att göra dem. ወንጌል ከተስፍሑ ትደልዩ እንድሕር ኮንኩም you need ገንዘብ፣ ማኒ የድልየኩም። Om ni har längtan att utbreda Guds budskap, ni behöver pengar. ክሩሴድ ጌርኩም ንብዙሓት ነብሳት ከተድሕኑ ትደልዩ እንድሕር ኮንኩም ገንዘብ የድልየኩም። Om ni vill göra sceneevenemang för att kunna nå ut många själar, ni behöver ekonomi, pengar. ገንዘብ ከም መሳርሒ ደኣ ረእይዎ እምበር ገንዘብ ንህይወትኩም ከም ዝዝውራ ኣይትግበርዎ። Så se pengar som en verktyg till att vända det ni vill att vända det till, men inte till att den styr er. በቃ ገንዘብ ከም ናትኩም ኣገልጋሊ፣ ከም ናትኩም ባርያ ረእይዎ። Så använd pengar som din slav och din tjänare. ንሓደ ስራሕ ክትሰርሑ ንኽትሰርሑ ትጥቀምሉ ማለት እዩ። Det är en grej ni använder för att utföra något arbete. እቲ ሽግር ግን ናይ ገንዘብ ፍቕሪ ንልብኻ እንተተቋጻጺርዎ። Men problemet är när kärlek till pengar styr ditt hjärta. እዚ መንፈሳዊ ማእሰርቲ ክኸውን እዩ። Det här blir en andlig fångenskap. ርኢኹም፣ ፍቕሪ ገንዘብ መንፈሳዊ ማእሰርቲ እዩ። Att ha kärlek till pengar är en andlig fångenskap. ሓዊ ምስ ሓዊ ድበኣሱ ብፍቕሪ ገንዘብ እዩ። Många bröder bråkar med varandra för kärleken till pengar. ምብኣስ ምስ ሓዊ ጥራሕ ኣይኮነን። Och det är inte bara att bråka med din bror. መጽሓፍ ቅዱስ ከምዚ ኢሉ ኣሎ፣ ረእይዎ። ኣብዚ ከንብበልኩም ዝጸናሕኩ ጥቕሲ፣ ካብ እምነት ዘንበሉ ኢሉ። Det står även i samma vers: Vissa har kommit bort från tron. ናብ ርእሶም ድማ ብዙሕ ስቓይ ኣምጽኡ ኢሉ። Och de har vållat sig mycket lidande. እንተ ደኣ ምእንቲ ገንዘብ ክትብል ቤተ ክርስቲያን ትገድፎ ኾንካ፣ Så om du lämnar församlingen för pengars skull, እንተ ደኣ ምእንቲ ገንዘብ ክትብል ምስ ጎይታ ዘለካ ሕብረት ድባላሸወካ ኮይኑ። Om för pengars kärlek att du går bort den relationen med Gud du har. እንተ ደኣ ምእንቲ ገንዘብ ክትብል መንገዲ ጽድቂ ትገድፍ ኮንካ። För pengarnas skull om du lämnar den rättfärdiga vägen. እንተ ደኣ ምእንቲ ገንዘብ ክትብል ንኣምላኽ ደይኸብር ህይወት ትነብር ኮንካ። Kärlek till pengar om det får dig att leva ett liv som inte ärar Gud. እዚ ፍቕሪ ገንዘብ እዩ። Det här kallas kärlek till pengar. እዚ ብዙሕ ስቓይ ናብ ህይወትካ ከምጸልካ እዩ። Och det här kommer ge dig mycket lidande. ሃፍታማት ንኽትኮኑ ኣይትጽዓሩ። Sträva inte för att bli rika. ምኽንያቱ ኦሬዲ ሃፍታማት ኢና። Och det är för att ni är redan rika. እዚ ኦሬዲ ሃፍታማት ኢና። Ni är redan rika. ኣእምሮና ንቐይሮ። Låt oss förändra vårt sinne. ኣዳም ክፍጠር ከሎ När Adam skapades, ኩሉ ሃፍቲ ናይ ምድሪ allt världens rikedom, ንዕኡ እዩ ተፈጢሩ። det skapades för honom. ኣዳም ግን ንሃፍቲ ናይ ምድሪ ተፈጠረ። Men Adam skapades inte för världens rikedom. ገንዘብ ንዓኹም እዩ ተፈጢሩ። Pengar är skapat till dig. ንስኹም ንገንዘብ ኣይተፈጠርኩምን። Ni är inte skapade för pengar. ኣዚኹም ካብ ገንዘብ ትኸብሩ ኢኹም። Ni är väldigt värdefullare än vad pengar kan vara. ስለዚ ንርእስኹም ትሕቲ ገንዘብ ኣይተግዝዎ። Så sätt inte era liv under pengar. ኖ፣ ንገንዘብ ተቋጻጸርዎ። Kontrollera pengar istället. ንገንዘብ ርገጽዎ። Trampa på pengar istället. ንገንዘብ ኣብ ልዕሊኡ ኩኑ። Var över pengarna istället. የገልግለኩም። Och då kommer pengarna tjäna er. እምበር ኣይግዝአኩም። Låt det inte äga dig. ብዙሓት ክርስትያናት Det finns många kristna. ፍቕሪ ገንዘብ ክገዝኦም ምስ ጀመረ፣ När kärlek till pengar börjar fånga dem, ገለ ንኣገልግሎቶም ናብ ቢዝነስ ኣእትዮሞ። Vissa har förändrat deras tjänst till ናብ ሸቐጣ ሸቐጥ ኣእትዮሞ። till ett affärsverksamhet. ይሲ ፍቕሪ ገንዘብ ክገዝአካ ከሎ ብዙሕ ነገራት ካብ መልክዖም ከም ዝስሕቱ እዩ ዝገብሮ። Så när kärlek till pengar börjar ta över dig, det förändrar allt det du stod för tidigare. ልብኹም ብፍቕሪ ጎይታ ጥራሕ ይገዛእ። Låt er hjärta endast köpas av Guds kärlek. ልብኹም ብፍቕሪ የሱስ ጥራሕ ይገዛእ። Låt er hjärta endast köpas av kärlek för ማንም Jesus. ንልብኹም ክገዝእ ከይተፍቅዱ። Låt inte någon annan köpa ditt hjärta. Only Jesus. Endast Jesus. እሱ ጥራሕ ንልብና ይግዝኣዮ። Låt han endast äga vår hjärta. ንዕኡ ጥራሕ ንንበር። Låt oss endast leva för honom. ገንዘብ ደድሕሬና ክጎይ እዩ። Då kommer pengar springa efter oss. መጀመርታ መንግስቱን ጽድቁን ድለዩ። Först sök Guds rike och hans rättfärdighet. ናይ መንግስቲ ኣምላኽ ስራሕ ኣቐድሙ። Låt Guds rike vara framför er först. ሽዑ ናይ ኪንግደም ፋይናንሻል ኣብ ህይወትኩም ክትርእይዎ ኢኹም። Då kommer ni börja se Guds rikes pengar över era liv. ኩሉ ሽዑ ደድሕሬኹም ክስዕብ እዩ። Allt kommer börja följa efter er. እቲ ክስዕበኩም ዘለዎ Det som behöver följa er. ከም ናይ ህይወትኩም ዋና ነገር ጌርኩም ክትስዕብዎ እንተጀሚርኩም፣ Men om ni gör det som att det är den viktigaste i era liv och ni börjar följa det, ኣብ ህይወትኩም ብዙሕ ስቓይ ከምጸልኩም እዩ። Det kommer ge er mycket lidande i era liv. ንየሱስ ጥራሕ ኣቐድሙ። Fokusera endast på Jesus. ናብኡ ጥራሕ ጠምቱ። Kolla endast på honom. ኩሉ ሽዑ ናባኹም ክጥምት እዩ። Och då kommer allt blicka åt ditt håll istället. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። Ni är värdefulla och segrare. We love you. Jag älskar er.